Pathian bianung kan rel ṭi hna lai. Kan i thimmi hi Siangpahrang pahnihnak dal nga caang thum caang hnihnak zawn kan rel lai. Siria mi hna nih ralhranh i an kal tawnnak ah hin voikhat cu Israel ram i ngakchia nute pakhat hi an tlaih i Naaman nupi tuammuaitu ah a cang. Cun a bawinu sinah cun, Samaria i a ummi profet sinah ka bawipa hi va kal sehlaw ka hei duh dah, a thinghmui zawtnak hi a hei dam ko hnga, tiah a ti. Cucun a dang pakhat cu Luka thawngṭha dal hra caang 30 le caang thum in ka hun rel lai. Luka thawngṭha dal hra caang 30 le caang thum in ka hun rel lai. Sihmanhsehlaw Samaria mipa pakhat cuka leilam i khual a tlawngmi cu cu pa umnak kha a va phan. Amah kha a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai. A hei fuh i a hma ah cun chiti le mitsur hang kha a thuh hna i a men hna. Cun mipa cu a saṭil cungah khan a chuan i khual riahnak inn pakhat ah a kalpi i cuka ah cun a zohkhenh. A thaizing ah ngun tangka phar hnih aa chuah i riahnak inn hngaktu pa cu a pek i, Amah hi ṭha tein rak zohkhenh law amah caah na lio heumi vialte cu hi lei ka ra kir ṭhan tikah kan pek ṭhan lai, a ti, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. AD 2000 le kum 20 nikum caah ni thaizing hi a donghnak bik kan thawhlawm kan thlak zarhpini a si. Lawmhnak bia chimnak he kum hlun kan thlak khawh caah Pathian min ka thangṭhat ngaingai. Kum thar 2000 le kum 20 le kum khat zong hi Thiang Thlarau nih pehzulh in lam a kan hruai lai. Thiang Thlarau kan i bochan hna lai. Jeremiah sinah rak chim bantuk khan Bawipa nih tithuk zong a kan tanpi rih lai. Kan theih bal lomi a kan hmuhter lai i lawmhnak bia chim ding a thar tampi zong a kan pek ko lai ti hi ruahchannak nganpi ka ngei. Kan Baibal cauk i Jeim nih a kan ralrinnak a kan pek lengmang bantuk in kan thinlung catlap ah ralrinnak bia pakhat hi zeitik caan poah i ṭial ta usulaw ti ka hun duh ngaimi cu Jeim dal li caang 14 caang 15 nak zawn te kha si le ka hun rel hmanh lai. Thaizing ah na nunnak cu zeidah a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu min meizam mi bantuk, atu te a hung um i a lo zaumi bantuk pei na si ko cu. Bawipa a hna a tlak ahcun ka nung lai i cucu khakha ka tuah lai ti tu ah nan ti awk deuh a si, tiah a ti. Bawipa a hna a tlak ahcun ka nung lai i cucu khakha ka tuah lai ti tu ah nan ti deuh awk a si, tiah Jeim nih ralrinnak a kan pekmi hi zeitik caan poah kan thinlung catlap ah i ṭial hna u si ti kha van langhter ka duh. Ni thaizing ah hin a tlangpi hun tar hna u si law ti ka hei duhmi cu siaherhnak kan neihmi hi Thiang Thlarau nih lamhruai seh law cu siaherhnak cu tuahsernak ah love in action timi ah lang seh timi kong hi kan i ceihṭi hna lai i siaherhnak hi Thiang Thlarau zong nih hin hruai lo khawh a si ve. Siaherhnak kan neihmi hi minung porhlawtnak lawng hna nih a hruai sual i tangka lawng hna nih a hruai sual i minthan lawng minthannak lawng hna nih a hruai sual ahcun siaherhnak kan timi ai dawh tukmi zong hi a mui a chia kho vemi a si caah thaizing ah nihin chun ah tuzan ah siaherhnak kan neihmi kan hmanmi kan nun kan sammi hi Thiang Thlarau nih lam kan hruaipiak ko sawh seh ti hi ruahṭi dingah sawm kan duh hna. Thlacamnak he rak ngai ve u law thlacamnak he kei zong nih chim kan i tim ve lai i Thiang Thlarau nih bia kan ruah ko seh ti te kha a hmasa chim ta ka duh. Siaherhnak timi cu zeidah a si? Siaherhnak cu nan theih lengmang bantukin dawtnak phunkhat a si. Mirang holh cun concern an timi hi si. Roling bia pakhat phung hmanh ah an thluk phahmi an chimmi cu zei si ti ahcun dawtnak a muru cu siaherhnak hi si ko an ti. Dawtnak hi a muru Mirang holh cun the essence of love is concern an ti le dawtnak kan ti lengmang mi a muru hi siaherhnak hi si ko ee tiah an ti phah. E Kawlram ummi kan si caah tleicia sainthi sain kong hi a theimi tampi kan um ko lai. Thei, atu mino hmanh nih a hla hna in van ngeih pah lengmang cang i cu i hla pakhat Sam Kham Lik nih Dr. Sam Kham Lik nih hla a phuahpiakmi cu A chit thawng timi khi si. Mirang holh cun prison of love kan ti lai cu. Lai holh cun dawtnak thonginn kan ti lai cu. Le cu hla cu a phuah i a sak i sullam nei ngai ngai mi si. Siaherhnak ruangah zawnruahnak ah nungak le tlangval an i pehtlaihnak zongah na dawtnak nih thongtla bantukin ka nunnak khi a khumh dih tik cak i zeidang zong ka ruat kho ti lo, nangmah lawng kan ruat tiah khan nungak tlangval ca cu a ṭha ngai ngai mi si i cu bantuk ṭhiamṭhiam i ram le miphun dawtnak zong i kan lak si si ahcun a ṭha tuk mi ṭhiamṭhiam si. Pathian he kan i dawtnak i khua kan ruahnak kan lak khawh zongah a ṭhahnem ngai ngai mi si i siaherhnak kan neihnak chungah kan nunnak ai khumhmi samnak ding caah kan nunnak dawtnak fakpi a ruatmi dirhmun ca hna kan hman khawh si ahcun sullam a nei taktakmi a si. Siaherhnak ahcun velngeihnak hrai hi a liam in a liam ko. Mah nih kan ei hnga ding hmanh midang pek duhnak thinlung, pek siannak le nun hrawmhnak, nun hrawmh duhnak a kan ngeihter khawh. Mah ṭanghuih nun timi selfish timi nih a uk lomi hna nun ah siaherhnak kan timi duhnung tukin a langmi a si. Lungput ṭha in a chuakmi nunzadawh a si i tuahṭuannak kan timi action ah fakpi in a langh khawh lo hmanh ah thlacampiaknak ti bantuk ah a muisam phun khat khat tal cun a lang i siaherhnak hi ai dawh taktakmi a si. Laimi nih hin holh thuk te pakhat kan nei le kenret timi kan nei le kenret hi a ṭhatnak tampi um. Dawtnak ruangah kenret kan neihmi si i a ṭhatnak um ve nain siaherhnak nih cun cu kenret cu a lonh khawh. Kenret timi cu a ṭha bik kha i nganh peng khi si. Nganhmi a tang rih ai bung thlu rih lo tinak a si. E vai ah CD phun ma si DVD phun dek kenret ti hna khi an rak kan chuahpiak bal i a sullam cu a ṭha bik mi kan i chiahmi khi a si tinak khi a si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun positive meaning sullam zong a nei i negative meaning zong a nei kho ve i a positive lei zongah a ṭha i a negative lei zongah khat lei kam in kan chim si ahcun ṭhatnak lei ca a donghnak i a chuahpimi biadawh kan nei ve. Le ka hin dawtnak hmanthlak an langhter tikah hin bunghmi pekmi a ṭha bik peknak tahchunhnak an langh tikah kenret hmanh um lo lak tiang i dawt khawh kha siaherhnak timi sullam amru a si. Cucaah cun Luka thawngṭha dal 19 kan rel tikah aho kong dah kan hmuh ti ahcun Zakia a hrin ṭhannak a piantharnak kong kan hmuh. A pianthar tikah hin ai lawmh tuk tikah hin cu ai lawmhnak cu a liam in a liam i a siaherhnak kha a ngan in a ngan chin lengmang i a karh i zeidah a tuah colh? Bawi Jesuh Khrih sinah bia a kamhmi cu ka neihchiah chawva vialte hnar cheu bak hi misifak ka pek hna lai ti. Cucun lei ka batmi hna an um sual pingpang ahcun a let li in ka cham lai ti. Cucu zei kan ti hnga, Pathian dawtnak, khamhnak, a theitlai siaherhnak nun i a liammi duhnung taktakmi cu si. Nan theih lengmang bantuk lamkaltu dal linak a donghnak lei nan rel si ahcun Hong Kong dah nan hmuh lai ti ahcun Cyprus tikulh in Khrih zumtu ṭha bochan awk tlak a simi pa a min ah Joseph timi pa kong khan ṭial. Joseph hi nun a siang tuk i nun hrawmh a duh tukmi pa a si. A thil a neihmi vialte le a chawva mirum zong si ve caah cucu a zorh dih hna i misifak le mihar le zumtu thar tete hna zumtu hmasa hna kha nun a hrawmh dih tik hna tikah mi vialte nih lawm tuk cang i min a nei bak ko Joseph timi mei min a nei ko nain Joseph ti hmanh kha auh an siang ti lo zei kan ti hnga na min kan in thlen lai in ti min an thlen piak cu a min cu Barnabas ti a si Barnabas ti sullam cu thazaang petu tinak a si a nun kha midang caah thazaang petu a sinak a lang i duhnung taktakmi a si. Khrih thawngṭha nih nun a thlenmi hna cu siaherhnak an ngeihmi kha a liam in a liam i rili ral hmanh in Laitlang ah luphum an i sian i kan sining kha an kan hrawmhpi ko. Kan siangbawi te nun kha ruat ṭhan hna hmanh usih. Siaherhnak an neih ruangah sining i hrawm awk a har tukmi hmanh kan sin an ra i an lu tiang an i phum i kan sining vialte an kan hrawm. Zeihmanh nih a kham kho hna lo. An Bawipa Jesuh Khrih kha midang zong nih an ngeih khawh ve nak ding caah thil dang nih ai a rolh kho hna lo. Cu tluk cun siaherhnak an nei. Samaria miṭha kong Baibal ca kan relmi ti kha tlawmpal te kan vun zoh ta hmanh lai. Hi Samaria miṭha pa kong tuanbia hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih bianabia in a kan chimhmi te a si i cu zong cu phungbia cawnpiaktu saza pa nih bia a halnak ah khamhnak hmuhnak ding caah zeidah ka tuah lai ti tikah nawlbia i a kan chimhmi kha va zul. Jesuh Pathian cu na, na nunnak dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai cun nin pa kha nangmah nai dawt bantuk na dawt lai ti kha si i cucu va zul law si ko ti le cu pa nih cun tlawmpal te thiam cawh van duh tikah a thar tein a van halmi cu ka inn pa co dah si tiah a van halmi chungin Samaria miṭha pa tuanbia a kan chimhmi kha si i nan hei thei tuk cangmi si. Mino zong nih drama an kan piah piak i phungchimtu tam tuk zong nih an chim cangmi a si i thaizing ah a bikin 2020 a luan ciami kum le tu kum maw tai kum hna khi a va si sual rih ti hnga maw, a tlawm bik kum hnih chung hi cu a hleikhun in Samaria miṭha pa sining kan herh tukmi a si caah cute cu kan hun char duhnak zong kha a si i a ngaingai ti lo cun Samaria miṭha pa ti lawng si a min hmanh chim a tong ve lomi khi si ko. Min thangpi zong khi si lo men lai, a lar lo ngai hi ta ko seh. A miphun in van tuak ah le Judah mi hna caah cun Samaria miphun cu an lar lo cia tukmi khi si. Nek deuhmi, titsa nei lomi, duhpaoh i um deuhmi ti ruahmi hna khi an si. Asinain a tuahsernak, siaherhnak in a tuahsernak hi tuanbia a hmunh chung paoh cu an chim dingmi a si. Minung kan tuanbia a hmunh chung paoh hrelh awk ṭha loin an chim dingmi a si. A ngeihmi dihlak in har a tongmi kha a zuanhnawh ko. A sining dihlak in a zuanhnawh. Lai hruaimi cungah mipa kha chuan ko. Chiti ai putmi le mitsur zu ai kenmi in a hma kha a men piak ko, a tuan piak ko. Cu lawng si lo, zeidah a tuah rih? Ṭuanvo a lak dih cikcek, ṭawan a lak dih cikcek. Riahbuk ah ṭha tein a riahpi tangka zong a liam pinah a hlei in phar hnih a chiah ta rih. Rak zohkhen rih law khuallam ka va kal rih lai i a caah na lio heumi a dang a um si ahcun kan cham nolh te lai tiah a ti. Hi zawn ah hin a lang lem lo nain chawlphen ah a ummi bia ai dawh tukmi, sining ai dawh tukmi pakhat um i hi Samaria mipa hi miṭha pa hi riahbuk a hngaktu pa nih a zumh bakmi si ti a fiang. A kir lei te ding zong i a ka cham te hrimhrim lai tiah zumhmi pa pakhat si hna zong hi a biapi tukmi si. Ni ni ah kan ram ah ka ngaihchiat cemmi cu Paletwa tu ral ralzaam kan unau har tongmi hna bawmhnak ding ca hmanh ah phaisa kuat bawmh a duhmi hna siaherhmi hna an hrai chung a hung liam vemi dawtnak velngeihnak a hung liammi hmanh ningcang tein a phan sual lai lo ti kan i kuat ngam lomi hna hi cu zeitluk dah ngaihchiat awk a si. Zumh awk tlak lo kan rak um ve lengmang ruangah kha thil khan ngam ti lo i e zei kan ti hnga, CACC ti bantuk ma, Palawa Baptist Association ti bantuk maw, pastor te hna maw, missionary hna maw hmang in i kuat lengmang si i nizan nai bak zong ah Czech Republic lei in bawmh kan duh ve an ti. Cu zong cu Emmanuel Khrihfabu kong tlawmpal te ka van chim ta hmenh lai. Atu in kan kan pastor te, mino pastor te le mino pawl coffee night nan rak tuahmi te kha nan cin ko lai. Nikum kum hmasa i coffee night nan tuahmi te kha an rak zoh ve cio tikah mi thinlung chungah bia a va chim ve tikah cun Palawa unau ralzaam pawl kan si khawh chung kan an nun kan i hrawm ve lai an ti. Tu hi an nu bu pawl an Khrihfabu pawl tangka an thaw ve le Czech Republic hna cu pastor hmanh nei kho min si lo cun barawh zat te mi tlawm te lawng um min si. Cu nih cun atu phaisa ting 30 ting 40 reng lo kuat an i ti. Zei ko nih dah cuticun nan lung an thawhter hna tiah bia bia le lam phan ah bia khal hna tikah ah Emmanuel mino pawl nih coffee night nan timi nan thlahmi hna ka dawk kan rak zoh ve cu ti hna khi an hei kan chimh. Kha lio i kan tuah lio ah khan kha bantuk tiang in mi nih an lungtho la ti zong kha kan rak i ruah ngammi zong a si lo nain Pathian rian ṭuannak khuaruahhar a si ko. Le hei langhter duhmi te pakhat ka char duhmi cu annih zong nih bochannak nganpi he Palawa Baptist Association NGO hna hi an zum ngam tuk ti hna lo i association tu hna kha pehtlaihnak kan neihter hna i phaisa i kuat a si. Samaria mi ṭha pa hi zumh awk tlak taktak a simi si. Ṭuanvo a la dih cikcek tu a si. A neihchiah vialte a bunghmi a si. Meeting a tuah ta naisai lo. Kan nu ka chim ta la ti um naisai lo. Lakhruak i a tonmi chungah a sining dihlak bak in zuan a siangmi pa a si. Cucu inn padawtnak a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimmi si. Joel Osteen in timi hi atu lio kan uar ngaimi vawleicung nih evangelist minthang ah an uar vemi si i cu nih pakhat te a kan chimhmi cu hitin a chim. Mi pakhatkhat cu a ngan bik laksawng na pek khawhmi cu mi pakhatkhat sinah a ngan bik laksawng na pek khawhmi cu a ti. Na caan, na lungthin, na dawtnak le na siaherhnak hna in si ee ti. Amira holh cun itin a ti. The greatest gift you can give someone is your time, your attention, your love, and your concern a ti. Kan caan, kan dawtnak, kan siaherhnak, kan lungthin, kan zawnruahnak vialte kan pekmi a ngan bikmi laksawng kan pek khawhmi si tiah Joel, Joel Osteen zong nih hin a rak chim. Samaria mi pa lungput kan ngeih khawh ve ahcun Joel Osteen nih a chimmi hi kan tuah khawh ve ko lai tiah ruahchannak ka nei. Timh zong pehzul in tim ko hna usih. Naaman nupi sinum ngakchia nu te kong kan chim rih lai. Hi ngakchia nu te hi a min hmanh hngalhmi a si ve lo, sinum sisawh te khi si. Asinain Israel profet minthang Pathian mi hman ngaingaimi Elisa timi pa kong ka fel tein a rak hngal ve mi minu te si. Ralbawipa Naaman dam lonak kong kha sinum a si i innchungkhar chungah a um ve tikah cun a hngalh. Thinghmui zawtnak cu hlan ah hin langhter an siang lo, ngamh zong an ngamh lo. Asinain minu te nih khan Naaman nupi tuammuaitu si caah Naaman kong kha a theih ve. Cucaah Baibal ca kan rel bantukin kha minu te sinum te lawng a si ko minu nih siaherh bia te van chim ko kha. Naaman sinah hin hei kal kho ve selaw ka va duh ding ka va duh hringhran dah tiah a siaherhnak te kha a hun chim ṭualmal ve ko le cute cu a aw hong thang le a donghnak ah Naaman ralbawipa cu Elisa kha va fuh. Eh, ṭhi ṭha hmanh rak chawn lo lam hla ding khi Jordan tiva khan voi sari vai kholh sila dam ko la ti. Chikat te cu ai cin lo ngai na donghnak ai kholh tikah cun damnak a hmu kit no a corh ṭhan. Ngakchia nute kha sinum nute kha a siaherhnak a neihmi kha a sian. Siaherhnak neih hi neih tiang lawng si lo sian a hau. A sian. Halkha ah hin Tu keimah ṭhi nih cun theih ngai ko lai. Tu kan kan fale pawl hna nih cun theih awk van ṭha deuh lai lo i khi Cising timi lakphak dawr a rak um. Khi atu bawlung kun phak lai cho te khi mu ramthang pa te in hmai hrawnghrang te khin dawr te rak tuah i nai Taluk an si. An fale zong hi Laiholh ṭha te thiammi Laimi hawikom zong tampi neimi an si. Le annih Cising te an lakphak dawr a min a thannak a ruang bik cu i in tuahnak hi si. An i a thaw tuk. Homan nih an thiam lo. I an tuah lai hi hmuhter le an siang fawn lo. Le cuticun vawleicung cu minung cu nun cio thlu si ve hlei lo, nun zungzal khawh zong si lo i a tuahtu an nu le an pa an thi ve le an thiamnak zong kha a thi ve ko. An fale zong nih an thiam nain Laimi ca ahohmanh an kan chim ta lo i an i ciakuai a thaw tukmi a rak ei balmi cu kan um ko nain nin ni tiang Hakha ah khat tluk a thawmi i ciakuai kha ei khawh a si ti lo. Siaherhnak an neih ve lo cang ahcun an sian ve lo cang ahcun Halkha saupi an um ko nain i ciakuai thaw tuk kan rak ei bal nain ei ti lo si. Naaman nupi sinum nu te ngakchia nu te cu a siaherhnak kha zeihmanh nih a kham kho lo. Tukum thonghnih le kum 20 le kum khat ah hin COVID-19 pulrai a khuvai le a hmual a kan den rih dingmi a hmual hi a tam tuk rih ko lai. Pawcawmnak lei tiang zong hi a kan hlanh ko lai. A lamkip in a kan dennak hi a hmual a fak tuk ṭhiamṭhiam rih ko lai. Khamnak si zeitluk hi a kan chunh len ko zongah zeimawzat cu kan tuar dih kan tuar cuahmah rih ding a si ko. Ralring tein pehzulh in kan um a hau hna i kan dawtnak ramri, siaherhnak ramri tu hmanh hi ngan deuh in kan sak a hau. Ngan deuh in kan sak a hau. Voidang ah nikhat ah suimilam pali rian kan ṭuan ahcun nikhat ah suimilam paruk tal cu rian kan in hek a hau. Dawtnak kut sam khawhnak zong voidang ah fangkhat kan sian a si ahcun tukum thonghnih le kum 20 le kum khat cu fangkhat le nga mu tal cu kan samh a hau. Cucu Thiang Thlarau nih lam kan hruai seh law porhlawtnak in si loin Thiang Thlarau fimchimh lamhruainak in kan i hnek lai, kan i sam deuh lai. Siaherhnak ramri kan kauhter lai. A donghnak lei ah hun chim ka duhmi cu siaherhnak nganpi a ngei khomi ah Pathian nih kan nunnak hi hmang ko seh ti hi sawm kan duhmi hna a si. Abraham Lincoln nih biaroling pakhat a rak chimmi um. Ral an tu cuahmah i raltuk zong cu an duh na lo buin sal sinak, sal zuatnak, sal neihnak i a hmaan lo, a dik lomi a si timi ruangah ral an rak i tukmi a rak si i i sian lo bu tein an i that ve mu. Raltuk cang ahcun thisen a luang ve. Cu ahcun a ralbawi sinah bia pakhat a hei chim ve mi cu hitin a si. Sazapa, Pathian kan lei ah a ṭan le ṭan lo kong hi ka tuaktan tukmi ka siaherhmi a si lo. Ka Biapi bik in ka sia a herhmi tu cu Pathian lei i kan ṭan tu hi a si a ti. Zeicahtiah cun Pathian hi a zungzal in a hmaanmi si tiah a ti. Amira holh cun, Sir, my concern is not whether God is on our side. My greatest concern is to be God on side, for God is always right timi bia he rak chim. Pathian lamhruainak ah a bek bak in kan i bek ahcun siaherhnak kan ngeihmi hi a hmaan zungzal ko lai. A paih bang kan vai paih i a bek bang kan vai paih a ke bak kan i tlaih peng ko ahcun lam a kan hruainak le siaherhnak kan tuahmi hi a hmaanmi a si zungzal ko lai. Barnabas siseh, Zakia siseh, Naaman nupi sinum nute, ngakchia nute siseh, Samaria miṭha bantuk pa bantukin siaherhnak nganpi a ngeimi ah Bawipa nih kan nun hi sersiam ve seh law kan timhtuahpi ko seh ti zong hi sawm kan duhmi hna a si. Zawnruahnak thonginn kan timi a chit ṭhawng chung zongah i khumh ve hna u sih kan unau rawl ei awk a ngei lo i ralzaam i a ummi an tampi zong kha kan philh hna lai lo. Sinum nute bang, ngakchia nute bang kan thinlung mit au ve ko sawh seh ti kha donghnak chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa na thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.